Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ContourNext akıllı IO-Link sensörümüzün parametrelerini nasıl değiştirebileceğinizi örneklerle göstermek istiyoruz. Sensörümüzün parametre yapısı indeks ve subindekslerden oluşmaktadır. Örneğin bir nolu sensörümüzü normalde açıktan normalde kapalı moda değiştirmek istediğimizi düşünelim. Bu durumda indekse 1, subindekse 1 ve okunan data kısmına 24 yazmamız gerekmektedir. Unutmayalım ki sensörümüzün IO-Link ve de konfigüratörümüz yazma modundayken bu işlemi gerçekleştirmeliyiz. Gördüğünüz üzere yazma işlemi gerçekleşti. Wago IO-Link Master modülümüzden kanal 1'i dijital input moduna alıp görelim. Artık sensörümüz normalde kapalı olarak çalışmaktadır. Şimdi dilerseniz tekrar normalde açık moda geri alalım. Bunun için tekrar IO-Link moduna alıp data kısmına 25 yazacağız. IO-Link Master modüle yazılım gerçekleşiyor. Ve sensörümüz tekrar normalde açık modda çalışmaya devam ediyor. Sinyalimizin geldiğini uzatarak, yani anahtarlama zamanını uzatmak istediğimizde data kısmına 27 yazmamız gerekmektedir. 27 yazıyoruz. IO-Link Master'a yazılım gerçekleşiyor. Ve artık geldiğimiz uzamış durumda. Yani cismimiz uzaklaştığı halde sensörümüz sinyal vermeye devam ediyor. Anahtarlamayı uygulamamıza göre uzatmış olduk. Şimdi anahtarlama zamanımızı geç başlatmak istediğimizi, yani filtreleme yapmak istediğimizi varsayalım. Bu durumda data kısmına 29 yazmamız gerekmektedir. 29 yazıyoruz. Wago IO-Link Master modüle yazılım gerçekleşiyor. Ve artık ContourNext akıllı IO-Link sensör şu anda filtrelemeyi bize geç yapıyor. Bu durumda cisim yaklaşmasına rağmen sinyalimiz istediğimiz gibi filtrelemeli, yani geç geliyor. Şimdi hem gecikmeli hem de uzatmalı çalışma moduna göz atalım. Bu durumda data kısmına 31 yazmamız gerekmektedir. IO-Link Master'a yazılım gerçekleşiyor ve sensörümüz hem geç anahtarlama yapacak hem anahtarlamayı geç bırakacak. Gördüğünüz üzere saniyeler içinde ContourNext akıllı IO-Link sensörü IO-Link özelliği kullanarak uygulamamıza göre set edebiliyoruz. Daha ayrıntılı bilgiler için ve sorularınız için lütfen bize ulaşın. Hoşça kalın.